Ya, selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai. Oha. Ya, oha tabi peninga selamat betemu baru kita enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Au nyadi baka ke sekali tu kitai begulai baru ba cherita Emperaja Mata. Baka ke sekali tu peninga, kitai begulai ba tusun ke 16. Au ngambi ke enda masau jam kitai, ngambi ke enda betangguh mega peninga. Nyadi, beketu meh bunyi tusun ke 16 cherita Emperaja Mata. Tekan meh butang subscribe tauka langgan ti kita bedau nekan butang nya. Terima kasih. Emperaja Mata. Datai maya hari kedisemaya, dia Luna pan lalu datai. Iya nginching maya ara anak gawa. Awak ke ulih ngamat penatai iya ba stesen bas. Adit mega enda nurun gawa sehari nya, semina tak gawa aja ari rumah. Seduai iya enda ngelakka Yanto ngambi Luna. Manah agi seduai iya empu nurun ngambi. Udah dulu dipesan Ara anang ngemai gari. Mayuh gari enda chukup agi ba Ara, sayau amat enda dikena. Gari dalam aja tau bai enti asai enggai bekunsi nganti ke meli. Taja pia Luna enda kala betemu mua enggau tudah Adin. Semina selalu bepeda maya seduai menyadi nya video call. Suah mega Adin nyaut randau seduai nya masai ke udah teleba. Sida tiga enda terus selalu pulai ke rumah. Dulu agi sida makai bejalai bebeli ke utai ke ka dibeli. Peda ara nyu meli baju, meli selipar enggau kasut kena gawa laban kaki iya asai ke besai bai suah ke mai. Gari mayuh tang meh enda chukup. Gari dalam pan baka nya. Meli ge iya perengka anak mit mimit. Baka sida simpu, puda lusin enggau minyak angin nambah ke udah ke dibeli iya lebuh nya. Uhh Adit, iya ulih aku bebayar ngena kad tu. Pia deka ara nanya Adit laban iya udah meda Adit dulu agi mantaika kad. Uhh maya aku bisi ngena enggau aku tu mah ara. Maya aku nadai ngena nya ga deh. Pia deka penemu tudah Adit. Eh, lalu enda dikena meh tau enti pia. Au pia deka tudah ara. Nadai peduli agi iya lalu nyuaka kad ke dipegai iya nya. Ngalah kediri ga tudah adin. Laban ke semampai alah belama. Nalai ga enggai ke ara tu datai untak gila. Amat antu ga tudah Luna. Kini ke nusi Igat enggau Nita di menua. Nusi ke seduai nya rami lebuh nya ba rumah panjai. Enggai kena temu orang ari ulu ari ili, iya ke udah nyadi bini Igan. Ila ti udah ngaga surat kawin, nya baru rami ba Dewan Suarah, nya baru ngangau ke bala ari jauh pia keno. Eh, kapa enda rami belama na, nadai ga ngeruak duit seduai iya. Pia ku Ara, tang mua tampak amat bebali. Gagit amat ka bini. Pia dikuara baru taja enda nyariah tang Adit ulih ninga. Uhh udah menyara udah udah. Pia diku Adit murus pala tudah ara. Luna enda peduli didinga Adit nusi cherita. Awak ke bela nemu. Enti enggai awak ke diatu ga enggai. Anang nganti ila. Anang nganti bisi anak dua tiga iko. Au dah menyana awak ke di bechunto kidup ku ila. Anang teperasa meda pemanah orang ninga deh. Pia deh ku tudah ara ngajar tudah nana. Nya, nya iya datai jukat iya tu legi. Pia deh ku tudah adit dulu agi ngagih. Laban ku udah ninga jaku ara munyi nya tadi. Sigi kena pangki belama tudah adit nya. Eh enda ku belaki ila ka. Mentanak bedi aja ga aku. Nalah enggai ke digaga orang baka dei. Iya pama aku gaga orang baka nya enda berasai seduai nya pedih laban aku. Pia deh ku tudah Luna laban ke ngenang maya sida ke charut suba. Rengkal jauh rengkal iya ari ara enda tau ninga rangkang patah sekali. Enda munyi tudah adik ninga randau dua iku menyadi nya. Bisi ga sinu, bisi gia gaga awak ke ara ulih pulai ngagai iya. Nya meh datai di rumah, Yanto enggau bini iya sigi udah nganti penatai sida iya. Luna lalu tama ngagai bilik iya empu. Bilik ke selalu endur sida minai iya pama kia. Bilik siti. Endu Yanto enggau bini iya. Rumah nya semina bisi tiga iti bilik aja. Enggai agi ga diau ba rumah adin. Dia ke udah ngasuh ati iya redak, udah ditikau ke muna gari diburu baka muru uduk. Rumah nya tadi mega udah dijual tudah adin. Meda ra enggai diau dia agi jual iya. Nya udah ga iya meli rumah baru. Nganti ke pindah diau dia dulu ga sida iya. Sebedau ara beranak enda tau enda pindah pia deko adin. Enti bala datai memagang enda chukup endu diau. Rumah baru ke sekali tu semak sekul alai ara gawa. Kira ke lima minit aja ngenatai kediri ngagai sekul endu ara gawa. Semina sepuluh minit aja pejalai nuju sepital. Au udah ke mandi semua dia seduai menyadi bebantai ke utai, bebantai ke barang ke dibeli seduai iya tadi. Lalu ngiga ga ari ungku luna. Makai sigi enda berumban sida laban ke udah makai ba kedai tadi. Adik ngelak ke seduai iya kediri dipangking. Angkat dia adik tadi lalu mai litup ngagai bilik besai. Kira ke ngaga pengawa iya empu meh tudah adik nya. Iya ka. Iya bekeni seduai dek ga. Enggau igan empai kinsil surat kawin amai nemu. Pia dek ko Luna ngepun ke jako iya. Eh nemu iya nemu. Barang penyadi iya ila mena. Pia dek ko Ara nya aja saut tudah tuai nya. Jari iya majak ngelipat gari ke udah dipilih tadi. Ara baka kena nyamai maya Luna nyebut adik tauka igan. Luna lalu enda bejako ke nya agi laban nemu Ara enda nyamai ati. Ara enda nyebut kereja laban Luna enda dasuh iya kereja. Udah mega iya madah ngagai Adin, awak ke diau di rumah aja. Nulung Biani ngereja pengawa di rumah aja pama meh pia ku tudah Ara. Dua hari Ara enda gawa pemisi ujung minggu. Nadai mindah ke bukai semina diau di rumah aja. Mantu ke pengelengau ati meh seduai menyadi nya. Adir gawa di rumah aja. Kedai sigi iya entu muka pagi sereta nutup iya lemai. Pagi nya Biani enggau iya entu muka kedai lalu terus bebeli ke barang dapur, bebeli ke lauk enggau sayur. Arang enggau Luna nyu ngaga projek di rumah. Nyau ngaga cheesecake ga dua iko nya. Ke sekali tu sigi gaga ke dijual. Mayuh ga orang ngasui ngaga. Udah ke meda ba media rama lebuh nya. Enda lebu ga iya mantai ke gamal. Nemu nal ngasuh orang meriur. Mayuh diri ga gaga seduai ungkup orang ke udah bebayar aja. Nyadi Luna nya menganjung ngagai orang laban iya bisi ga lisin deriba kereta. Sebedau pulai nyu meli gia perengka kena ngaga kek baru. Nyau betemu gia enggau ara seduai adin iya ke ka meli oven. Meli ke besai ngambi ulih dua iti sekali nunu kek pia deh ku jako. Ni ina selamat duit tudah Luna. Aka iya ara aja bebayar ke perengka ke digiga iya nya tadi. Nyadi ke siti pengawa Luna maya pemisi deh nya. Dalam sehari enda pungkang ari lapan iti kiak digaga iya, rega mega lebih kurang 120 ringgit. Tiap hari ke ngaga enda lapang orang ke minta. Ni nya orang ari Kuching ari Bintulu bisi mega ari menua Malaya ke minta gaga iya. Nya aku ulih ngepos, seagi ulih ngena bas dikirum ke aja iya ngena bas. Nya meh rezeki kena disadang. Puas ga ati ngaga pengawa kediri enda bekuli enggau orang. Rega semua nya sesin pan ara enda ngambi. Semua nya endang ungkup Luna. Bisi ga belanja iya masuk sekula udah tu ila. Senang ga ati tudah. Enda kala iya ulih ngumpul duit ngemayuh ngenyampau nya. Semua nya ari tulung aka iya ara memagang. Kira kasal. Bisi sebulan Luna ngaga lalu bejualka kek cheese. Senang amat ati meda asil peluh diri empu. Pulai ke rumah panjai dulu Luna sebedau pulai ke sekula. Sekira ke begawa dulu enggau apai seduai indai iya. Mayuh perengka dibai pulai. Perengka dapur beli kain baju ungkup apai seduai indai iya. Nyu meli ka apai Astro Enjoy mega tudah Luna. Kasih ka apai iya ka amat meda berita ba TV. Laban ke berentak agi meda ari TV ari ke ninga pia ko apai tudah ara. Ukai nya nadai Astro beli ka ara suba. Tang mudah jai pangka ke nital balat amat. Nyau abis perengka karan sot magang. Indai mega dibeli kia jam rega 180. Berega amat nya kenu ku orang tuai. Pia mega ara bisi ngirum ke indai seduai apai iya belanja. Akai, sinu amat ga ati aku nulih ngajung dek pulai enda. Laban ke nyu sarat amat ga aku tu. Pia dek ku ara beberap enggau Luna. Seduai semina nganjung Luna ngagai stesen bas aja. Ih nadai ngawa nya ka. Iya jaga pengerai jaga runding pia. Pia ku tudah Luna mekat tudah Ara. Naka pengaga mega apai seduai indai meda penatai Luna. Taja tiap hari telipon tang menda baka betunga mua. Gaga enda ga ti apai seduai indai iya. Meda anak nemu amat ngidup kediri taja agi sekula. Meda orang majak minta gaga ke kia sayau ga ara ngetu ke pia aja. Ara ngiga siku orang gawa enggau iya. Reti ara meh ngaji orang ngaga kia-kia ke dijual. Biar ni ditambah ke adit gaji laban besaup enggau leja ngaga kia ke dijual. Iya entu pia mega nyau nambah mega keja iya. Nganjung sereta ngirum kia ke dipinta orang di luar menua Miri. Nyu nambah ga penatai pemisi tudah ara, udah diperambu adin, rumah nya ila sigi agih anu ngaga kia aja. Orang kereja su diau dia, ngiga tiga iku da agi ga orang kereja. Dua iku indu nambah keleja, dua iku kereja dia lalu siku nganjung ngagai orang. Kiruh diri ga adik ngemujur ke tudah ara, ni nyau begaga ke lisin bejual nambah ke perengka ke diguna. Adit nya meh tulang belakang ara ngemujur ke semua nya. Emperaja Mata. Yah, peninga semua nyadi cherita Emperaja Mata tusun ke 16 dilengka ke aku naka tu dulu. Au ngarap kita teperindang meh udah ninga cherita Emperaja Mata nya tadi peninga. Au aku deka datai baru nampung ke kita cherita tu nganti aku udah nampung cherita Langkau Umai. Au nya aja ke sekali tu peninga. Mupuk dulu aku ngarap kitai betemu baru begulai baru enggau aku Tapang Bekumbai. Terima kasih. Oha.